Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 22 tarík, 2024, 5 mac, buidbar falla kena ba galiban. Fura Rohingya báiyaindor hotá hoó zadde. Inde asé zulum añáráre añára kinní de. Añára zulum añára kinní de. Allaye honókiyóre aiyóre fúñzi dór, bát há. Biyaram óile aiyóre dabai gor, dabai gorí no de. Tuáñttu kucíc gorá foribó, yián ma cífa de de Allaye. Tuáñttu mehénot gorá foribó, yián de rizik muhaiya gorí de de Allaye. Etolla hoóidde, añár nofsore aññí basaibálla. Añáre aññí duniyar mazé izzotor hamani háiyore izzotor zindegi goríbálla. Aññí kucíc goillé añáráre Allaye añára kamiyab goré de. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tóile añára ín goijjí né no gorí só, añára ín goríbálla. Keéngorí goré de yián modde añára no zani. Kissú kissú báiyainde añárar oinno koumor fonná fori cíkiyére, tarár lebas, tarár hána, tarár torika solafira ín ektiyar goijjé, nizor hána lona, nizor tour torikar uore solibálla fikir no goré. Kiyólla tará dhoóñr elóm ola de, fonná ola de. Mogor Mogor yót gilé be bilai, kuñiror muúntu bilai giyé fán. Mogor yót gilé añárar koumor dhoóñr gín, kuñiror muúntu bilai giyé fán. Age yó, iya yó. Bahár surot. Tolla nizor kucíc nizottú gorá foré. Tóile Allaye yián ma tuáñre kamiyab goré de. Allar zimma óilde tuñí magilé Allattú, tuñí mehénot goillé Allattú, Allaye hoói de gorí kamiyab goré de yián Allar hók mazé yián Allaye gorí de de. Añára ín goijjí né no gorí só, sá báiyain ókkol. 42 óttu loi cúru gorí só, añáráre hom fokke, hom fokke 20 lak manúic añáráre hótom gorí félaiyé. Zane marok, siyasi mara marok, añáráre sarimikká tijarotot, harbarot, añárar zedún só-sompotti beggún Moge siza gorí há félaiyé. Yar bade aiti aiti de bakér deccán fudda Mogore di féladde Bormaye. Añárattú honó maincóttu himmot no accíl awas ibá tulibálla, añárar hókkan hoçé en hoibálla. Yián hosúri hár? Yián hosúri hár? Añárar uggúa murubbi dhoóñr manúic óile íbar muúntu zai no faré. Íbar muúntu zai no faré, mubiya de, sép mare de, fattór mare de, get gaçe de, en gore de. Hálaki íbar yót gilé maincóttu cánti faa foittó. Cántir bodolar mazé ocántir mazé ferecan ói, duróttu zai zo fore, bolke kissú íbattú zaiyóre mocuwara loiyóre nizor mustakbalolla ekkán faida hásil goríbolla kucíc goré de óile yián gorí no faré. Añárar maincór sifot, añárar tuañgoror sifot, añárar dhoóñr maincór sifot, añárar fonná olar sifot, ín beggún kéyal gorí só báiyain ókkol. Ar dhoóñr maincé, tuañgor maincé goribore maribálla 24 gónta. Aziya zodi añárar e hálot ói aiccé de óile, añára 6 mac agottú no báfi de óile, 6 bosór age no, 6 mac age no báfi de, Moge Mogor 40, 80 bosór age báffe. Tarár báfor uore tará tákiyére, tarár kamiyabi hondilla óiye só. 74-or mazé zettén ki Mogore Arkan distrik yián tará di féler, tarár namor uore. Añára hoiddé ni, Arkan firi hoiddé ni añára. Mogor añárattú gairot tákile no hoó sai yián. Kintu añárattú gairot nái de, añárattú endilla manúic nái de ziíne yiánolla buli sual juab gorí fare de, duror manúic nái de. Tará ziyán hoiye yián uore añára, tará hoiye yián uore, añára hoiye yiánor mazé zindigi guzaridde. Yián Arkan no ni yián, Mayu Keren no ni yián. Faár zibá asé añárar Mongdu edde boi zon mazé ibár Maiyó Thong hoó de noni, Maiyó Thong. Aijja ibáre de asé tará yíanoré Rakhine Firinir nam di féledde. Bormaye Mogore di féledde. Donor baade yó añára óde tarár fúañti, tarár fuain kuwale solidde yían. Añára ekká de báfa sinta goríbolla kucíc no gorí de yían golot hár? Allar naki añárar tuáñrar? Yían ki Allar golot naki tuáñrar golot? Añára tuáñrar kucíc goittám, Allaye añárar yían hásil gorai dito. Zeén gorí Allaye goittó, yían gorí gora foittó mogor. Étalla hoóidde báiyain ókkol, wallahil azim bicí afsús. Aijjattu 6 mac age zodi añára, 6 mac age zodi añárar báiyaindóre apnaitam, taráre farar mazé rakíbolla añára mouka ditam, taráre hána faní honó tará magi no há, kini há de, taráre inor bebosta gorí ditam, taráre zodi asé añára, añárar fúañti táko tuáñra hoitám, añárar fuain ókkol tarár fúañti eçe bottí gorá ditam. Aijja ei ARSA 9 bosóror mazé zettáran faijjé zurai taakot, endilla yíanor uore aró dobol zurai faitto, dobol zurai faitto, kintu añára tuáñra saitam. Añára no gorí yían, Alla, Allaye no de yían añáráre. Aijja kalla kiskisair. Bui zehón maincé 4 mac age, 2 mac age foijjonto yá. Bui zehón maincé 2 mac age foijjonto añárar báiyaindóre dóri diyé. Taráre Moge hoiyé de hotá yían biccác goijjé, añárar báiyainde hotá hoiyé de yíanor biccác no goré. Folana ailé tuáñráre hoói diya foribó. Noóile tuáñráre eén goijjúm. Yar bodolar mazé dustó añárar báiyaindóre aní bogare aittá. Uitará aitó né, aái faitto né? Endilla fottí fara fara. Farat giya no foitto. Bana 5000 gua manúic boniyére añára. Laçí cúçali zodi asé bana, maiyúr far gua zodi añára kobza goittám. Murar fosím kule, fuk kule, e Mog bagi iín aái faitto né? Iínore aibálla mouka hone diyé re báiyain? Iínore aibálla mouka hone gorí diyé? Eén táijjo né tuáñra? Al no goillé Allaye dán dibo né ki bilor mazé? Keti no goillé Allaye morus dibo né ki bilor mazé, ketir mazé? Tuáñrar de añár ham ki? Tuáñrar de añár ham óilde, tuáñrar de añár nizor izzotolla, córmanolla, janolla, malolla, izzot abrulla, maa boinor. Kucíc gorí ere Kuran hádise hoiyé de eén gorí tágon, Allaye yían uore añáráre kamiyab gorón, Allar zimma yían. Eén goijjílam no gorí. Aijja zette fottí fara fara Mog aái giyé goi, Mog bagi aái giyé goi. Holana ho, dosana ho, báiyain ho, ya báiyain keéngori aibó? No báiyaindóre tuáñra modot goijjó. No báiyaindóre tuáñra fuain diyó. No báiyaindóre rasta dehái diyó. No báiyaindóre tuáñra tuáñrar dhákottu rakíballa kucíc goijjó. Bola zuri, bola zuri, bola zuri, bola zuri tará. Ekkán koumor mustokbol dekí Allar dhore. Edún maincór bútore hoggúa maincé amol gorí ki goríbo? Sai tuáñra hoó sai. Zodi 1 cér dudor mazé zodi 5 cér faní do, íbar dud táibo né faní ói zaibo goi? Yó zodi edún maincór bútore, 20 lak maincór bútore, 40 lak maincór bútore, 1000 gua maincé zodi nizor koumolla báfa sinta gorer hoilé, azadilla, hókolla, tóile edún maincór mukabela mazé ki óibo? 1 cér dudor mazé 4 cér faní diye banaibó. Ehón Alla hoódde, ó boro golti goijjó báiyain ókkol. Aijjó foijjonto himmot goró, incáalla faribá. Aijjó foijjonto himmot goró, faribá incáalla. E dóhabaz Mog iín, aguya, aduya funda Mog iín, cúor hoiya Mog iín, kiyára kuccá háiya Mog iín. Tuáñra añárar uore matár uottí boiyére añáráre ze hórkot gorér, iín sirif tuáñrar de añár hosúri. Ítarar hosúri no. Ze báiyainde nizoré nize gairot loiyóre ekkán tíyai ham goittó sar, ítara goilleyó, kintu tarár komzuri. 1 cér dud tará, eçe 5 cér dud miyai di fán dile ari. Allaye beggúnore fúniyére, ehón óile fici gorí báfiyére, báiyaindóre sáñt dibálla, lagano dibálla, tarár hána fanir bebostá goríballa, tarár fúañti mili añárar fuaincán diyére, tarár tedad bicí gorí, añára zodi Maiyúr faárgua zodi, ibá añárar Mongdu Buidongor mazé faár asé ibá, Maiyúrttú goittó Antala tala foijjonto. Añárar hátor mazé aní faijjé dé óile, Mog dá foribó, Mog dáibo goiyó, Mog moriya no. Ya añára tuáñrar komzurir zoriya, añára tuáñra tarár hemayet goronor zoriya, eçé folana aiccé bóli lagai diba donor zoriya. Añárar maincóre dine dine raite raite mari haçi félaidde. Keén lager ya? Ya hoóde ei Buidongor mazé uore, Taimmaháli wagarar mazé, edinna dóri di diya. Aijja maincóre loizaiyére baijjai. Tarangor mazé ne hoçé loizaiyére 2-4 házar maincóre mari de, dóri de, haçai de. Manúic beggún fotódo gorí félai de, 8-9 házar gór fúrai di félai de. Ya kelak kisór? Hókkor jamat hoçé, añárar báiyain hoçé, añárar báiyain keéngorí goittó tuáñra sáan no dó tolla. Inore bafin saiyére aijjó kucíc goró, Allaye kamiyab gorí fare, Allaye kamiyab gorí fare. Buijjó né báiyain ókkol? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Añára eddúr ma bodolile añára, Allaye añárare bodoli dibo incáallah. Allar uore tawakkul goró. Allaye eddúr ma kamiyab goríbolla Allattú mago, beggúne mago, añáraó magi, tuáñraó mago. Incáallah Allaye fare. Akoliyotore aksoriyotor uottú, komzurore takotor uottú fare. Zeni só, Rus ar de Amerika Afganor mukabalar mazé só. Buijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.